Shui pangtukani. Pangtuk kay di. Ay kagkanan na lang. Tamo. Nang Lyra. Tamo kapira. Kaptida. Kapkano tamo. Luhungam dai sidi no kadavani. Nang ako'y milan unab Lyra. Chango. Ako'y milan imungda layba. Ningti, nang yam phatte. Ngasi nangi mechakna damilan se mittagi pita adna kapne. Kaigi kapino. Sumaina sum ungaga leirage hairo. Sinadi solution purakpa kaisu ngamoi. Nushiba hairadi nushiba na pirakpa chaina dusu khangwa haibatai. Ai haifam khangde. Nongmata awab wakhal khandamnina. Aidi maisakse pubada ware. Khangbasu ngamdre. Nangi maichakto ai munna khangi. Adubu hojik nangna kaisu tawba ngamoi. Maramdi pabong wasamakna yumdada chakrabani. Madudane aina amuka hena thamoi kairiba ahing tumdriba sagdi ta kademta khangdriba Madu tawdanabane aina haise nang phibam sida karigumba amta tawba ngamoi. Aduna nang penthokpa tabani. ai karamda penthokane karamda kauthokane nuksiba magi maisakse asumna wakne habisidi ai nongmata sukhalude Nushiba hairadi maichak tusu khangba hiba tabani. Nushiba lising na pirakpa chaina pumba kupsinduna thamoida thamba hiba tai. Madugumba miduni asengba nushiba masak khangba haise. Anjo aise yumsida leningdre yumsi thadoktuna chalasirabo khale yumsidagi thangtokrasirabo khale punsiga wena chalasira haibabo khale Adudani aina nangse nushiba haite haise. Nushiba haitaba nangna kaidawbagi nupi koirurino. Nang wakhal munna khalo. Maduna kanadoise kaino. Hojik nang karamba phibamda leiri haibise nangna sana khangjaw. Nangna noklagana tamona kapkani. Tamona noklagana nangna kapli. Chainado nangna phangwana phabra. Natraga tamona phangwana phabra. imungshigi nuwaiba ima baba amadi tamogi harawbase aina mami samalaroi ai kapnasu noksinarage nokpa tamlage nuwaitukpa tamlage Aduneba. Nangse aiga piklingaidagi tinarakpa marupni. Nangna adumna wabado ai yengningsdeba. Nangdi khara chagalai chubana phayeba. ado anjo noida leirase aduga college dum sakrase
ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯦꯛ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩ ꯗꯥ ꯃꯤꯂꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯎꯪꯉꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎ ꯃꯥꯗꯣ ꯆꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯒꯟꯕꯅꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯎꯔꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯏꯅꯕꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯕꯣꯁ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯐꯨꯇꯦꯖ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯕꯣꯁ SP रा माने सर कई ताकपीगदबा नोई काय ले थोदोक थोकपमदुदा चचरिये सर मफमदन होई चलवनो कई लेरगे सर ngasi thokliba thawdoksigii matangda noi kaimta thigalanu ai thigalage habani aina hairisi wakhal taraba natra सर अदुदा noi tumi leyo सर अखोइना फंगनबा दम थिजरगे सर yare wa makha tanu aina noi da mafamdo changuranu hairadi changuranu सर अखोइना थाजबिदरबा सर aigi miyoi mambu moina tamthina halaga ai tumin leigadro moyam ta lem tharoi action yengu loi hatokani लोगे मतुंगिना जरक बिखिबना फगदर खजे sida noi yauranu thamu hatliba misaktu kanano haibado
nakoina numit humni bhaugi manung da thirakadabani karigumba ngamdraba noijo loina siridui manak sat kitab boss nupado kaidoraba nupado masam sang sak phajana utte mamit mana loina khumjali boss aikhoi gi thakta laman khumba oiramgadra haina khalli boss leibak sigi angam athau pumnamakna aigi ming si tabada thak thak nikpang gai kinaribani aigi yathang loi ngairibni moi aduga moina aingonda singnaraba aibu sawhannaba honaraba aigi misu moina tamthina hatba sida ai kamai tumin leini ai tumin lei thoku yaba matamna se hojikti moi pumba tangui won batabani oi sasilao Horen mela yengwa chatlusira adumaina sum unga leide saro. ꯑꯁ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦ Ima ipema nangnabo as nangse kumai harau pamdraba. He nungsiba thamogi nungsiba unari kai haraubi yengnari kai haraubi. Lapnaraga kapi he nungsiba phateda ko nangse. Kaino class yaurodra? ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯣ Adudi nang sidaka da wala iba. ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯍꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ Phare adudi ay yaurukige horen darka lairakanda call tawroko. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ 3 ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤꯚꯔꯁꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯁ ꯀꯩꯕꯨ ꯇꯧꯔꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯏꯁ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏ ꯄꯦꯌꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯀꯧꯈꯠꯂꯦꯗꯅꯀꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯀꯧꯊꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯌꯦ ꯏꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯤꯇꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯏꯁ ꯀꯩꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯁꯥꯎꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯏꯁ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯑꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯦꯅꯤꯚꯔꯁꯔꯤꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯗꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯐꯖꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯨꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯨꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯔꯦꯟ ꯆꯠꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯣꯏꯗꯕꯤ ꯆꯠꯁꯦ ꯆꯠꯁꯦ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯣꯏꯅꯗꯕꯤ ꯏꯁ ꯃꯁꯤ ꯑꯥꯏ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯜꯄꯅꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯡ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯀꯩ ꯃꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯥ ꯁꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯅꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗꯣ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯗꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯄꯦꯊꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯍꯥ ꯑꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯅꯩꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯅꯪ ꯃꯨꯟꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯍꯦ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ 마기세 사우진이네 이반님 대티 무슬라오 라오 ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ 어이 ನಂಗೆ래 호에 ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯉꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯦ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ
ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ? ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯪꯉꯨꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯪꯅꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯦꯟꯅꯔꯤꯅꯦ ꯈꯪꯉꯦ. ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦ, ꯂꯦꯟꯅꯔꯛꯑꯅꯨ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯣ. ꯑꯁ. ꯆꯠꯂꯣꯕ. ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ. ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯗꯥꯝꯆꯥ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯣ? ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯗꯦꯕ. ꯆꯠꯂꯣ, ꯍꯜꯂꯣꯕ. ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯕꯤꯅꯤ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯐꯨꯖꯁꯅꯨ. ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ, ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ, ꯆꯩ ꯆꯥꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ. ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯂꯣꯕ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯤ ꯐꯨꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯕ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯣ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯤꯂꯦꯕꯁꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯂꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ? ꯗꯥꯝꯆꯥ, ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯆꯠꯂꯣꯕ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯁꯛꯎꯔꯝꯒꯦ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ. ꯗꯥꯝꯆꯥ, ꯀꯔꯟ ꯇꯥꯅꯨ. ꯄꯥꯈꯪ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯅꯨ. ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯀꯤꯖꯩ. ꯍꯦ ꯑꯄꯪ, ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅꯨ. ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯍꯜꯂꯣ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜ ꯌꯧꯔꯒ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯨꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯗ ꯊꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯪ ꯊꯦꯝꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯕ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ. ꯁꯥꯎꯔꯅꯕꯀꯣ. ꯗꯥꯝꯆꯥ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯀꯩ ꯒꯨꯟꯅꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯒꯨꯟꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯗꯥꯝꯆꯥꯗꯒꯤ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯗꯥꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ.